Tikamakamba za oyimba amene abebesa nyimbo mchaka cha 2024, ngati tikutchula list ya oyimbayo ndipo dzina la Jetu palibepo, ndiye kuti listiyo ndiyosakwanira. Koma funso ndikumati, ndi chifukwa chani Jetu wachita dominate mu music industry? Tiyeni tikhale limodzi, tione zifukwa zimene zapangisa Jetu kuti ayambe kukondedwa mwadzidzidzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni tikhale limodzi. Ma dynamics kapena kuti ndondomeko za nyimbo mu Malawi music industry ndiye zikusintha daily. Osangoti Malawi music industry yokha, koma music industry yonse ma dynamics ake akusintha daily. Zinthu zokhuza music zikusintha, makamaka pamene kunabwera ma social media. Ndipo ndi mmene social media inakhazikikamo, zinthu zinasinthiratu. Kalekale nyimbo inkangokhala kuti ndi yaphunziro labwino, inkangokhala kuti muli uthenga osangalasa. Sizinkatengera kuti ku studio production ndiyotani. Mukangokhala kuti muli uthenga wabwino mu nyimboyo basi, anthu ankakhala kuti ayikonda. Mu zaka zimenezi anthu sankalimbana ndi nthetemya kwambiri ayi, koma uthenga wa nyimboyo basi. Mwachisanzo, nyimbo zachina Billy Kaunda, Mlaka Maliro, Malume Bokosi, Lucius Banda, Lawrence Mbenjere, Katerere Chingoma, Thomas Chibade ndi anthu ena ambiri amene tikuwadziwa a nyimbo zachikalekale aja, nyimbo zawo sizinkatengera kuti nthetemya ya mawu awo ikutuluka motani kapena kuti beat yagwiridwa motani ayi. Izizi tikuziona chapompano ndithu. Nyimbo za anthu awa munkakhala kuti muli chiphunzitso cha mtunthu zedi, ndipo pena pake ukamamvera nkumati, "A, koma nyimboyo akunena wina wake, kapena mwina mwake akunena ine, olo mwina ameneyi ankamunena wakuti wakuti uja." Koma ayi ndithu, zinkangokhala kuti oyimba amene aja ankakhala pansi ndipo ankapanga structure uthenga uja kuti ukagwire munthu through nyimbo. Koma masiku ano chimene chilipo is more about ma feelings basi, not za uthenga mu nyimbo ngati zakale zija. Anthu akumangofuna basi kuti nyimbo akuyifira motani, akuyimva motani, ikunyamula moyo wawo motani, beat inayimbidwa motani, nanga mawuwo akumveka motani, amene akuvokera mawuwo zikuyenda zinthu zake motani. Koma kubwera kwa amapiano ndiye zinthu zambiri zalowa chipwirikiti. Mwachisanzo, mmene watulutsira Jetu nyimbo yake ija amene amati "Simunachene", muli nkhani zochemerera mavalidwe chabe basi, mulibe uthenga wangati wa nyimbo zakale zija. Ndipo zoti nkhani waimba Jetu zija ndizokhuza manyado, kuzichemerera komanso kutchena, ndi concept yoti yakhala ikuimbidwa ndi nyimbo za achinyamata amasiku ano, makamaka mayowa. Anthu alibe nazo ntchito, makamaka amangofunapo feel ya beat yo, mmene munthu walukira mawu mu nyimbomo. Nthawi ina yake m'mbuyomo, mzaka za ma 2008, 9, 10 ndi 11 choncho, inali nthawi imene nyimbo zachikondi zinali zimene zinaboleza. Inali nthawi imene ma hit song onse ankakhala kuti nyimbo zake ndi zachikondi olo zochemerera akazi basi. Nthawiyo ndiye kunali achina KK, Masco, Pixie komanso Armstrong. Nthawi imeneyo akuthibula nyimbo zachikondi heavy ndi zochemerera asikana. Nako ku Zambia, oyimba ngati achina Oga Family kunali kukwapula ma hit a nyimbo zachikondi. Koma ma dynamics anasintha pano. Choncho ngati oyimba umayenereka kumaziwabe kuti bizinesi yako ikhale ya mphamvu, osakakamira chimozimozi chomwecho, kumangoti kakaka pa chinthu chomwecho. Kumaona kuti pano anthu akukonda chani, marketing ili motani, social media ikuyenda bwanji, ma trends akuyenda bwanji. Monga mwachisanzo, nkhani yokhuza ndi ma trend, ndikupasani chisanzo chabwino pa malemu Soldier Lucius Banda. Inalipo nthawi imene nyimbo za local zinali zimene zinkanyadiridwa kwambiri. Lucius Banda ankayimba nyimbo za local. Kutabwera nyimbo za house, Lucius Banda anayisakonso nyimbo za house. Kutabwera amapiano, Lucius Banda anayimbakonso amapiano, ndipo ankakhala relevant, makamaka poyimba ndi achinyamata amene akukhala hot mu nthawiyo, ndi cholinga chakuti asatuluke mu chart, atengebe ma fans ma ranges onse. Oyimba sakuyeneka kukakamira malo amodzimodzi omwewo. Jetu ndi chisanzo chabwino chakuti ngakhale kuti iyeyo anafikira kungoyimba amapiano mu zaka zimene ali, anakakhala kuti anakumana ndi management imene ikungoyang'anira usinkhu wake ndi zinthu zimene akanakwanisa, ndi kukhulupirira kuti mwina bwezi atamuyambisa kuyimba ndi ng'oma, or else nyimbo zokuti azimba ndi maseche, or else mwina mwake nyimbo zija zachikhalidwe kuti azikhala ndomuvokera ake ngati kwaya ndi zinthu zina zotero. Koma Jetu wakhala ali pamwamba chifukwa chakuti akudziwa kuti nthawi tiyende motani, nyimbozi kuti zifikire anthu ochuluka kwambiri, tiyimbe nyimbo mchamba chanji, zilembedwe motani. Tonse timaziwa kuti Eli Njuchi ndi oyimba wa dancehall, koma akupezeka kuti watulusa nyimbo ngati Duwa ndi zina zambiri zoti sizigwirizananso ndi dancehall, konseku kumangokhala kuyiwerenga chabe basi. Motero kuti mopanda mantha, mopanda china chilichonse chimene chikhonza kundisusa mwina mwake kaganizidwe moti bwanji, ndikhonza kusimikiza panopa kuti nyimbo zakale zimene anthu ambiri akakhala ankatengamo phunziro, zimene anthu ambiri akakhala ankatengamo mwambo, zimene anthu ambiri akakhala ankatengamo ulalikika ndi china chilichonsecho, panopa sizili mu trend. Chimene chikutrenda ndi chimene akupanga Jetu, kuyenda ndi nthawi, kuziwa kuti social media ili motani, mosatengera zaka zako. Zilibe ntchito kuti ndiwe munthu wamkulu ukufuna ukakamire nyimbo za local. Well, ndikuti amene azikumvera akhalanso anthu amene azimvesesa local ya mzaka za ma 1990, imene panopanso sali ma social media ngati TikTok, Instagram komanso WhatsApp, kungotchula ma social media ochepa okha. Komano mwina funso ndikumati, chabwino, Jetu wakhala ali relevant, koma mbiri yake ndiyotani? Well, video yake ndi imene ili pa screen, imene tafotokoza mbiri komanso chiyambi chonse cha Jetu. Ine ndi Sam Mavita. Kumbukirani kuchita subscribe. Tikakumane komweko.